Ný ákvæði náttúruauðlindir í drögum að nýrri stjórnarskrá. Lagaprófessor segir að með þessum ákvæðum sé stigið afar jákvætt skref og þar með verði fetað í fótspor nágrannaþjóða okkar í verndun náttúru og auðlinda. Í kaflanum sem einnig felur í sér mannréttindar ákvæði stjórnarskrárinnar meðal annars kveðið á rétt manna til heilnæms umhverfis og þáttöku almennings í ákvörðunum umhverfi sitt. Nú þegar búið að setja töluvert að lögum sem að byggja í raun og vera á þessari sömu grunnhugsun og þarna til staðar en eflaust hægt að gera betur í þeim efnum en ég á ekki sérstaklega vona því að það þurfi miklar lagabreytingar nú þegar vegna þessara ákvæða. Einnig ákvæði að þær auðlindir sem ekki eru þegar í einkaeigu skuli vera sameiginleg og ævarandi eign þjóðarinnar. Aðalheiður segist telja að þetta ákvæði hafi einhver áhrif á núverandi löggjöf. Hins vegar sé erfitt að segja til það áður en greinargerð liggi fyrir og nánari útskýringar. Það sem ég held að segja aðalatriði hér að hafa stigið þetta skref. Þetta er byrjun á einhverju og með þessu þá stöndum við jafnfætis og erum svona þróun í hér verður þá svipuð og í nágrannalöndunum þar sem að norðmenn finnar og svíjar hafa allir hafið þessa vegferð að venda umhverfi auðlindum einhvers konar vend í stjórnarskránni og sömuleiðis að tryggja það almenningur eigi rétt á umhverfi og náttúrugæðum.